Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moksea. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Serbisyo Asin Riparo would like to thank the following: City Councilor Renner Bersi of Tabaco City, Municipal Mayor Cheryl Capas Bilo of Malinaw Albay, Municipal Vice Mayor Abner Cargalio of Malinaw Albay, Municipal Councilor Irene Morales Fahot of Malinaw Albay, Municipal Councilor Joel Seriola of Malinaw Albay, Honorable Glenda Ong Bonga, Vice Governor Province of Albay, MBY Dormitory located at Rawis, Legazpi City, and Capas Biloloto Outlet, located at Barangay Tinapi, Poblacion, Malinaw Albay. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in
Mr. Hulmutona Manimok Seya sa Bicol Net TV. Si Manny Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. At least may talento. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawan. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kunyang pong aldaw ni Martes. Petsa 16 na po kita ngunyan. Anong 16? Petsa 25. 25 na kita kang Hulyo taon 2023. Mga tugang mga kabayan, sabayan po ninyo sa intong lingkod. Sarong oras may kabanga kita. Ore-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari po sa satuyang palibot. Siyempre, so mga nakakalap po yan kan sa intong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Sir Cassie William, good morning. Kay Ma'am Aimee, tama ba? Lee, good morning. Daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. July 25. Maligayang happy birthday. Siyempre mga tugang sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon tabi iyan. O dahil nindo paglingawan sa kuyang perming tugon, ha? Apwera tabi kang paghulbot oral daw, obligasyon tanayan. Keringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man po kiibang maingat kan sa tuyang sadiri, kudi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Mga tugang check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moksea. Si Mr. Hulbutana, live na live mga tugang sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager, si Maestro nila doon, kasabay dyan ng bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, siyempre, ang gusto mi lang po,
Permisa na po kamong enjoy, happy asin, ingat po sa satuyang mga sadire. Serbisyo asin reparo kay mahal si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Yan, good morning po. Ano tabi, kumusta ang satuyang Martes? Mauran-uran pa man po giraredig di sa probinsya kang Albay. Siyempre ngayon taigwang bagyo, yaon pa si Igay. Sabayan pa kang habagat. O di dispiras tabi ngunyan sir ka si William dyan sa Banwaan kang Malinaw. Pag nagpipiesta dyan, permi maoran. Maray nga nita si Bagyong Igay medyo yaon sa na dyan sa may dagat ano. Thank you Lord. Salamat Lord. Bata makusog-kusog ha. Tama po. Salamat Lord sa pagsalba. Padaba kita ni Lord. Mga tugang Martes po ngunyan. Siyempre, ano po ang masasabi nindo duman sa naging State of the Nation address kan sa tuyang presidente? Ano po ang sa indong masasabi? Ano nga yan, nagpalumoy ka na kang sambot? Sa derby palantabi, Sir Cassie William, nagapot ako kasuod ma. Pag derby palantabi, Sir Cassie William, dahil man palang kisarambutan dyan. Dahil man palang kisarambutan. Nga tama niya ako. Baka ngaya pag nasambot kaya, pag nabuhay, pag kayo papalahion, bawal pala niya sa mga nagdiderby, adi sa mga parabula na halimbawa, so nadaog mo, dahil managadan, binuhay mo, tapos pinalahi mo, ngunyan so lahi ka ito, baka ang makatapat man sa napag-abot ki mga panahon, so mga palahi niya, so lahi ka itong ama, bawal palang daya. Kaya palang sa derby tabi palang Sir Cassie William, dahil magkisambot. Halimbawa, sumanok mo na daog, dadauson mo. Siyempre, gadan iyan. Arog pala ng ka. Pag una ko sa ordinaryo bagang bulan, pag nadaog mo, sa imo naman so, itong nadaog mong manok. Ay, ma'am pala. Hain daw nasusambot. Baka lamang may magpadarang sambot na kasubanggi, blockbuster so, trikak derby dyan sa Paraputo. Grabe so mga bihikulo. Grabe so hanggang duman sa Harayuon so parking. Maski may parking area na dyan sa Paraputo hanggang tinampo pano-pano. So sarong linya kan tinampo pano-pano ki mga bihikulo. Grabe so mga nagburulang. Adi, grabe so mga nagderby kasubanggi. At naghapit ako dumantabi Sir Cassie William. Naghilig man ako. First time ko ito makalaog dyan sa Paraputo, dyan sa Bulangan kang Paraputo. Arog pa lang kanya ko ang itsura kang Bulangan. Nagkurosyoso man ako. Diyos ko, pag may nagarasod na Sir Cassie William, mabubungog ka. Grabe ang ribo. Lalo na pag madali na bagang butasan sumanaw. Alalalalala. Nagpapaging ang talinga ko. Congratulations pala sa nagpa-derby ka sa Banggi. Grabe, blockbuster na kulon sa tawo. Kaya lang yan, nating halata tabi Sir Cassie William, susambot man nga. At
Dahil ko naman pag tinaon nindo sa kuya susambot, halimbawa sunagadan sumanok nindo, dahil ko naman ang palahion, paano pa man gadana. Palahion ko an sa kapartner Jin Tanlan. Ayo. Arog pala niya ako palan kay ni Adi. Ano nga yan, nagpusta ka man? Dahil pusta, dahil nga na ako tatao. Diyan palang tabi sir kasi William sa Bulangan. Igwaman ki announcer. Kung ano-ano ngayon na-discovery mo. Sa Bulangan pala, igwaman ki announcer, ring announcer. Halimbawa, tabi sir kasi William, so sa duman, ang naglalaban, baga meron tapos wala. Pag halimbawa, so sa wala, kulang ang pusta, yan matabil na so announcer. Ngayon, boss, 50 ka ngaya digdi, salod kang 50. Ngayon, boss, saro naman na boss, salod ka ngayang salapi. Boss, salod ka ngayang 20. Yugo-yugo. May announcer man pala niya. Kaya ko, pera man ang kita ka. Ay, grabe nga ang kita ka. Kaya sabi ko, Sir kasi William, ano daw kung ma-apply akong announcer dyan sa Bulangan? Si Boss Bar, good morning. Nag-ilog ako kasabangi kay Boss Bar. Taning kami ni Boss Mar. Ni Boss Mar Borser kasabangi. Nagigiulog ko na ko. Piling mo na yakwan, boss. Duwa man sana ang manok na piglalaba. Ang pirmi na pupusta ni Boss Mar, pirmi daog. Nahiling mo na yan. Dakula ko na discovery kasubangi. Sabi ko, ma-apply man akong announcer dyan sa... ma-apply na sana ako, Boss Mar, na announcer dyan sa Bulangan. Ako na pala ng kita kaya. Dyan sa Bulangan ka makakahiling, Sir kasi William, na ang pirak, paingurag na pirak. Sabi, nagtitios ang mga Pilipino. Hiling nga sa Bulangan. Dahil lamang ako duman na hiling ki 20 pesos, puros 500, 1,000, tigtatarapok-tapok sana. Minsan nagwawara-irak ang kwarta. Hiling mo na yan. Sabi ugaring, tios ang Pilipino. Sabi ni Sir kasi William, 20% sir sa plasada ang kasador. Ay, guyogon mo 20%. Ang pusta labing, halimbawa sang gatos. Guyogon mo yan. Sa sang gatos, pera ng porsyento kung halimbawa 20. 100,000. Di, kwa ka mang kipira. 2,000. Ay, 2,000. Pera. 2,000 ba? Sa sang gatos? Yugon mo para matabil ka duman na ano daw kung ma-apply ako. Kaysa digdi magparatiwa-tiwa ako dahil man ako kinakukuha. Pangyari tabi Sir kasi ay Sir Javier Bunsa. Maura na pagkaaga. Dispiras ko niyan dyan sa Banwaan kang Malinaw. Salamat, medyo nagurahuraw ko niyan. Sige tatataod tabi mga togang makiki-update kita sa Pag-asa ha. Aramon tan magiging kamugtakan kang sa tuyang panahon kung hain na si Igay. Pero pasalamat kita medyo harayo na. Medyo salbado na ang Bicol region, particularmente ang Albay. Pero igwa pa po kita ki Southwest Monsoon o Habagat. Iyan na nagpapauran-oran da sa Satuya. Sige, alas 6:21 po ang Satuyang Philippine Standard Time, ang oras pong yan. Atod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Sir Vince Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory.
Yang MBY Dormitory, madali po nindo yan makuha along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Diyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap po kidorm, dyan sa may parting Rawis, dyan po kamo sa MBY Dormitory. Ano? Sige, Madam Maylin, ohayo gozaimasu. Ingat permi. Mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Puroctos, Tagas, Tabaco City. Bisitahon po nindoan sa indang Facebook page, ang Facebook account kang B-Pro Lights and Sounds. Ang Facebook account, B-Pro Lights and Sounds. Yo. O kung day tabi, apudan po nindoan sa indang CP number sa 0907 093 3151. Igwasintahan, nahiling na po nindo so pandiurag na sa indang lead wool. Stage trusses yan. So mga dahil na kamo makaipo pang magpagibo ng stage, igwana ang B-Pro. Yung igwana ang B-Pro. B-Pro Lights and Sounds. Iyo, di pagday ka mong stage, igwana sinda, stage trusses, roofing, band equipment setup, igwasindan generator, may po machine pa. Sain ka pa, B-Pro Lights and Sounds na. Good morning kay Pading Ambo. Ang programang ini darama po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse, kang syudad din Tabaco, Mayor Shi Peña Capos Bilo, kang Bagong Malinaw, Vice Mayor Abby Cargullo, Cons Irene Morales Pahot, and Cons Joel Sariola. Katuwang taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha po dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Dyan po tabi ka mo magtaya sa loto ha, bako sa waiting. Yo. Sige po, mga tugang yan ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Alas 6:24 na. Sige tabi, mga tugang kuaon ta mo na ang linya kang pag-asa. Aramon tamonan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Pag-asa. Magandang umaga sa ating lahat. Narito ang update ukol sa minomonitor natin na sama ng panahon na si Typhoon Egay. Patuloy pa rin nag-i-intensify or lumalakas pa si Bagyong Egay habang binabaybay pa rin ng karagatan silangan ng Northern Luzon. At ngayong araw, nakikita natin na mataas na yung posibilidad na mas mag-intensify pa ito at maging isang super typhoon. At kaninang alas 4 ng umaga, huli itong namataan sa layong 350 kilometers silangan ng Tuguegarao City, Cagayan. Taglay nito yung lakas ng hangin na 175 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa 215 kilometers per hour. Ito ay kumikilos pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 15 kilometers per hour at sa kasalukuyan nakakaranas na po ng mga malalakas na hangin na dulot ni Bagyong Egay, lalong-lalo na itong area ng Northern Luzon. Samantala, ngayong araw din po ay nakakaranas na din ng mga pag-ulan, lalong-lalo na din ang area ng Northern Luzon. Ito nga pong northern at eastern na part ng Northern Luzon, dulot po yan ni Bagyong Egay. And also, ang area din po ng east ng Central Luzon, maging yung nalalabing bahagi pa ng Central Luzon, ang bahagi ng Bicol Region, Calabarzon, maging dito sa Metro Manila, at ang mga lalawigan ng Marinduque at Romblon ay makakaranas na din po ng mga bugso ng mga malalakas na hangin and also magiging mataas din yung tsansa ng mga pag-ulan, dulot po yan ni Bagyong Egay. Samantala, patuloy din itong ine-enhance ang southwest monsoon o habagat na siya namang magdudulot ng mga pag-ulan dito naman sa may kanlurang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. At may kita naman po natin dito sa ating latest radar image galing sa ating DAET Doppler radar, itong sentro ni Bagyong Egay na patuloy pa rin nga pong binabaybay ni Bagyong Egay at
ang karagatan at may kita din po natin yung mga kaulapan na dala nito kung saan ngayong araw nga po yung mga malalakas or yung halos mga matitinding pag-ulan ay mararanasan natin mostly dito sa may eastern section ng Northern Luzon ngayong araw. At ayon nga sa ating latest forecast track analysis, ay patuloy ngang binabaybay ni Bagyong Egay ang karagatan at mas lumalapit na po ito dito sa may area ng Northern Luzon, kung saan ito ay kikilos pa northwestward or hilagang kanluran in the next 12 hours. At nakikita po natin na posible itong maglandfall or lumapit dito sa may Babuyan Islands, northeastern mainland Cagayan area. Mamaya po yan ng gabi or bukas ng hapon. So nakikita nga po natin na malaki pa rin po itong sakop ni Bagyong Egay, kung saan itong areas under this yellow circle, yan po yung mga area na makakaranas ng mga malalakas na hangin na dulot ni Bagyong Egay. At nakikita nga po natin, gaya ng nabanggit din natin kanina, na in the next, within 24 hours or ngayong araw, ay posibleng mas mag-intensify pa si Bagyong Egay at maging isang super typhoon. At hindi rin po natin inaalis yung possibility, may kita natin dito sa ating forecast track na meron tayong tinatawag na cone of probability kung saan may posibilidad na maaring mas tumaas or mas bumaba itong track ni Bagyong Egay. At kapag nga mas bumaba ito, ay hindi rin natin inaalis yung posibilidad na ito ay lumapit or maglandfall dito naman sa may northern mainland Cagayan or sa area ng Batanes. And inaasahan din po natin na itong si Bagyong Egay ay lalabas naman ng ating area of responsibility by Thursday morning. At sa kasalukuyan nga po, dahil mas papalapit na or mas lumalapit na ito si Bagyong Egay dito sa may silangan ng Northern Luzon, ay mas dumami na rin po yung areas natin na under wind signal number 2 at 3, kung saan wind signal number 3 po natin ay nakataas sa Babuyan Islands, northern at eastern portions ng mainland Cagayan, maging sa northeastern portion ng Isabela, kung saan posible po itong magdulot ng mga moderate to significant damages, lalong-lalo na po sa mga structures na gawa din sa light material. Samantala, wind signal number 2 naman po ay nakataas dito sa may area ng Batanes, sa nalalabing bahagi pa ng Cagayan, sa rest of Isabela, Quirino, northern portion ng Nueva Vizcaya, sa nalalabing bahagi pa ng Apayao, sa Kalinga, Abra, Mountain Province, maging sa bahagi din ng Ifugao, sa northern portion ng Benguet, sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, sa northern at central portion ng Aurora. Samantala, ang wind signal number 1 naman po natin, nakataas pa din sa bahagi ng La Union, Pangasinan, nalalabing bahagi pa ng Benguet, Nueva Vizcaya at Aurora, Zambales, Bataan, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bulacan, dito sa Metro Manila, maging sa bahagi din ng Rizal, Laguna, Cavite, Batangas, sa Quezon, Marinduque, Camarines Norte, Camarines Sur, sa bahagi ng Catanduanes, Albay, Sorsogon, maging sa northern portion ng Masbate, kasama na dyan ng Burias at Ticao Islands, kung saan yung mga areas po na nabanggit natin, makakaranas po yan ng mga malalakas na hangin na dulot ni Bagyong Egay. So pinag-iingat po natin yung ating mga kababayan at tayo po ay makipag-ugnayan sa ating mga LGU para po sa mga aksyon na dapat nating gawin para sa ating kaligtasan. Samantala, dito din po sa area ng Visayas, meron din tayong nakataas pa na tropical cyclone wind signal. Dito naman yan sa bahagi ng northern Samar at sa northern portion ng Samar, maging sa northern portion din ng eastern Samar. At para naman po sa mga pag-ulan na dala ni Bagyong Egay, ngayong araw ay makakaranas ng mga halos tuloy-tuloy na buhos ng mga pag-ulan. Ang eastern portion ng Babuyan Islands, maging yung northern portions ng mainland Cagayan, Apayao at Ilocos Norte. Samantala, mga matitinding pag-ulan din po yung mararanasan sa Ilocos Sur, Abra, northern portion ng La Union, sa western portion ng Kalinga at sa nalalabing bahagi ng Babuyan Islands, mainland Cagayan at Apayao, at meron din tayong mga malalakas na pag-ulan na mararanasan sa bahagi ng Batanes,
northern at eastern portions ng Isabela, maging sa northern portion ng Zambales at sa nalalabing bahagi pa ng Ilocos Region at Cordillera Administrative Region. So ngayong araw po, ina-expect natin na makaranas ng mga malalakas na pagulan na dulot ni Bagyong Egay ang halos buong bahagi po ng Northern Luzon. So pag-iingat sa ating mga kababayan dyan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, bukas naman ay meron pa rin tayong mararanasan na halos tuloy-tuloy na mga pag-ulan dito pa rin sa bahagi ng Babuyan Islands, Ilocos Norte, northern portions ng Abra, maging sa Ilocos Sur. Samantala, matitinding pag-ulan din po yung mararanasan dito sa May Batanes, northwestern portions ng mainland Cagayan, northern portion ng Apayao at nalalabing bahagi pa ng Abra at Ilocos Sur. Samantala, malalakas din po na pag-ulan sa Benguet, La Union, Pangasinan, western portions ng Kalinga at Mountain Province, maging sa northeastern at southwestern portions ng mainland Cagayan at nalalabing bahagi pa ng Apayao. And by Thursday naman ay patuloy pa rin makakaranas ng mga malalakas na pagulan ang bahagi ng Batanes. Samantala, bukod sa mga pag-ulan na dulot ni Bagyong Egay, ay ito namang enhanced southwest monsoon ay magdudulot din ng mga pag-ulan sa western portions naman ng Central at Southern Luzon, maging sa bahagi din ng Visayas. At muli po, yung mga areas na nabanggit po natin, pag-iingat sa ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. And also makipag-ugnayan po tayo sa ating mga LGU para sa mga aksyon na dapat natin gawin para sa ating kaligtasan. At muli, para naman dun sa mga areas natin under wind signals, yan po yung mga areas na makaranas ng mga malalakas na hangin na dulot ni Bagyong Egay. At maaari nga po itong makasira ng mga structures, lalong-lalo na yung mga gawa sa light materials. Samantala, bukod nga po dito kay Bagyong Egay, yung enhanced southwest monsoon naman po ay magdudulot din ng mga bugso ng mga malalakas na hangin dito sa area ng Luzon, Visayas, maging sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, maging sa northern portions din ng northern Mindanao at Caraga. At bukas naman magdudulot pa rin ito sa Luzon at Visayas ng bugso ng mga malalakas na hangin. And by Thursday naman, dito din sa bahagi pa rin ng Luzon at sa western Visayas. At sa kasalukuyan po, meron din tayong high risk ng storm surge dito sa mga areas ng Batanes, Cagayan, kasama na yung Babuyan Islands, Isabela at Ilocos Norte, kung saan pag-iingat po at paghahanda para sa ating mga kababayan dyan. At muli po makipag-ugnayan po tayo sa ating mga local government units para po sa mga aksyon na dapat po natin gawin para po tayo ay ligtas. At sa kasalukuyan, meron din tayong nakataas na gale warning dito sa malaking bahagi ng Luzon, partikular na yan sa May Batanes, Cagayan kasama ng Babuyan Islands, maging sa Isabela, Aurora, sa May Quezon kasama ng Polillo Islands, Marinduque, Romblon, Masbate kasama ng Burias at Ticao Islands, Camarines Provinces, Catanduanes, Albay at Sorsogon, sa Occidental Mindoro kasama ng Calamian, Cuyo, Kalayaan at Cagayancillo Islands, sa Northern Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte, Bohol at Cebu, Negros Provinces, Guimaras, Iloilo, Capiz, maging sa bahagi din ng Aklan, Antique, Siquijor, at sa eastern coast ng Surigao del Norte kasama ng Siargao at Bukas Grande Islands, maging sa bahagi din po ng Dinagat Islands, kung saan dito nga sa mga areas na nabanggit natin, yung mga makakaranas ng mga rough to high seas or very high seas, dyan po yan sa may northern at eastern seaboards ng Northern Luzon, ay mapanganib po yung pagpalaot sa halos lahat ng uri ng sasakyang pandagat. Samantala, sa nalalabing areas naman po na under gale warning, ay mapanganib po yung pagpalaot para sa ating mga kababayang mangingisda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. And also, bukod po dito sa ating mga areas under gale warning, ang area naman po ng western, northern at eastern seaboards ng Mindanao na wala pong gale warning ay makaranas pa din ng mga maalon or na mga katamtaman hanggang sa mga maalon na karagatan. Kaya pag-iingat pa rin po para sa mga kababayan natin na maglalayag dyan po sa mga lugar na yan. Patuloy po tayong mag-antabay sa updates na ipapalabas po ng Pag-asa at yan po munang latest dito
dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Grace Castañeda. Magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay, sige, salamat tabi Pag-asa sa magiging kamugtakan kang sa tuyang panahon. O, di na sa irarong pakita kang signal number 1 sa probinsya ni Albay. Ayo, so mga saradit na parasira, so mga katugangan niya itong mga parasira, dahil natabi muna kamo maglawod ta may gale warning. Ibig sabihin, mga makukusog at mga pag-uukol, digi sa tuyang area. Kadako ladi. So at least, salamat kita taso bagyong si Egay, yaon duman sa taas, duman sa may Cagayan. Pero sana, dahil naman makadistroso pa. Excuse me po, sabi kang Pag-asa, posibleng magkusog na baga. Yo? Sige, pero thank you Lord ta digi sa Bicol, sa probinsya kang Albay. Medyo harayo na. Kaya lang, ang nakaka-apektar sa tuyang ngunyan, Manong Jess Castelo, tapos si Ryan Linaresas, kay Mama Nilia Marcaida, ang nakaka-apektar digdi sa Bicol ngunyan, sa Albay, iyo po ang southwest monsoon o kaya ining habagat. So ini nagdadaranin mga pag-uuran, kasuudma, grabe suuran na di. Kasudbang hapon, sundo na magbanggi, o gari na buro bagyo, maidit pang mga pag-paros-paros. Kaya ingat po giraray ha. So sa tuyang mga kababayan, lalong-lalo na sa mga nagbabaralyo pa sa salog, so dahil pag mga tinampo, dahil pag mga tulay, ingat tabi ka mo ha. Pag-arog ka na magpirit ka mong magbalyo sa salog na makusog ang bulos kang tubig dyan sa salog, madiskwido tabi ka mo. Sige tabi. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga tugang alas 6:39 na po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po kamo mag-arali mabalik lang po ang programa, makalipas lang po yung mga nagkakamera. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Serbisyo Asin Reparo would like to thank the following: City Councilor, Renner Bersi of Tabaco City, Municipal Mayor, Cheryl Capas Bilo, of Malinaw Albay, Municipal Vice Mayor, Abner Cargalio, of Malinaw Albay, Municipal Councilor, Irene Morales Fajot, of Malinaw Albay, Municipal Councilor, Joel Seriola, of Malinaw Albay, Honorable Glenda Ong Bonga, Vice Governor Province of Albay, MBY Dormitory located at Rawis, Legazpi City, and Capas Biloloto Outlet, located at Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Sige po, balik na kita digdi sa programa 41 minutos. Lipas po ang alas 6 ng morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Sirigman na oras pong yan, darama po sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds. Yan, B-Pro Lights and Sounds. Yan po yan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Bisitaon po nindoon sa indang Facebook account, B-Pro Lights and Sounds. Sirigman na darama po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw ng probinsya ni Nalbay, may Guson. Siyempre, mga tugang ni City Councilor Riner Burse sa tuyang Tabaco, diyan sa Tabaco. Mayor Shi Peña Capos Bilo, ang bagong Malinaw. Sige, balik po kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ako mapogirarian sa indong servidor asin taga Riparo. Manimok saya. Si Mr. Hulbutana tabi ini ngunya na Martes at sa 25 kang bulan na Hulyo taon 2023, dispiras dyan sa Banuaan kang Malinaw. Mauran-uran databing pagkaaga sa Indogabos, mga kapwa ko Bicolanos, sabi ni Ma'am Nilia Mercado. Sige, iringat po ha, iringat. Napata ngunyan baga. Ang uso naman ngunyan tabi, Ma'am Nilia. Ang uso ngunyan databi, sur ice. Bako naman mainiton pero sur ice. Sige, taturo diretso na kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, 43 minutos tabi. Lipas na ang alas 6. Di sabi ko kasubago, ining mga pag-uran-uran digdi sa probinsya kang Albay, dako na ining tabang duman sa mga tugang nyatong mga parauma. Pero disadvantage man ini dyan sa bulkang mayon. Arog kasudma, grabe so ibinulos na uran. Delikado po yan dyan sa pamitsan kan mga kang bulkan ta. Di pwedeng iragasa dyan so mga nakadepositong lahar dyan sa taas. Pag magpaparauran. Kaya ingat tabi sa mga tugang nyato na mga naka-star dyan. Siring man sa mga nagka-star pa lang sa may gilid kan mga salog, paki-reparo po nindo ha. Reparohon tabi nindo ta, baka mamalisyahan nindo na bulwang na ngaya so diker. Ano ngayon diker? Kaya ngayon nagbaha sa mo, tanabulwang so diker. Ito palang sudiki. Pakireparo tabi giraray pag medyo alanganin, kaya po na mag-evacuate. Mga barangay officials, pakireparo tabi nindo, pakitang gilas daw kamungunyan, madali ng eleksyon. Madali na lalo na sumari-elect. Pakitang gilas tabi kamungunyan, madali na baga ang barangay na eleksyon. Pakitang gilas na kamo. And syempre, ingat-ingat tabi, kasubago sabi ko na nga ni, na nauusungon yan ining sur ice. Virus man bagay ni, sabi kang sa tuyang dating presidente, si Presidente Digong, virus man baga ang suri ice. O pag nakasuri ice ang sarong miyembro kang pamilya, dyan sa loob kang harong, sigurado, ubos ka mo dyan. Baka kaya ngaya pag may nasuri ice kaya sa muya sa loob kang harong may pig isolate daman ka sa kaya gari man sumay COVID daman ka sa kaya sa loob kang kwarto mo dai ka magluwas virus man bagayan tabi Sir Javier sabi ni Sir Javier pakitang gilas masiramon mag kuro katuro
Sabi ni Sir Javier, ano nga yung magpurupakitang gilas? Masira mo magpurukaturog kunyan. Tamalipot-lipot. Pala man ka mo kung habo na nindo magpari-elect dyan sa indong barangay. Dahil ka mo magpakitang gilas. Diretso ka mo, paturog-turog sa nagkamaw. Taano pa man ngayang aasahan mi sa tabi Sir Javier na so honorario mi, aloy mi nang ngayang inutang. Aloy mi na bagang inutang. O, pag-extend niya sa muya isarong taon, ay pasiring kami sa London. Ora na ano pa man. Ano pa man ang desideran mi dyan. O, naiutang mi na so sa muyang honorarium hanggang na sa Oktubre. Ano pa man niya pakitang gilas mi dyan. Balikan ta susuri ay tabi si Javier. Kadakol mo niya na nagrereklamo. Kulugon niyang mata ko. Makulugon niya mata ko. Ito pala may suri eyes. Saro man yan ang virus. Pag nasuri eyes ang saro na miyembro kang pamilya, ay sigurado asahan mo tabi si Javier na mabibiros, gabos ka mo dyan. Tapos siyempre, kung ano ang kinaputan ka itong may suri eyes, at tigpaparakaputan sa iyang mata, pagkapot ka ito kung saan, makaputan man kisaro, makapot sa mata, yan, nagkahawa-hawa na. Parehas ni baga kang COVID-19. Iling ang COVID-19. Sa kamot man, natatransfer ang virus. Tapos, liwoy. Ining sa kamot. Kaya baga pagpahugas kita permi kang kamot. Nganin dahil may transfer sa virus. Ngata ngaya pag may sore eyes ka, dahil ka pwede magparapuntok ngaya sa, dahil ka ngaya, pag may sore eyes ngayang eriba mo, dahil mo pagparahilingon man ang mata, tamahawa ka. Anong koneksyon kaya? Anong koneksyon kaya? Kundi ngaya pag may sore eyes ka na tabi si Javier, magsudot kanin, sanglas. Ganing de makaluwas sa virus mo. So, duduno ngaya. Sige, so ingat na sa natabi ha. Yan, pag may virus sa laog kang harong, ay isolate nindo. Nganin day na makahawa. Sa tagoy ito'y tabi, igwada ang madalagan para kapitan. Sige dang painom. Nagbabaha na tabi kino mo, ay maray. Ang mangyayari kan tabi Sir Javier, pag nakaluwas siyang kapitanaan, indasan ako magpainom pa. Naguyugod mo na, ayun trabaho kang kapitan, magpainom, maglablab. Yan sana. Kung halimbawa ngayon manggana yan na makapitanaan, na sige ang painom dangon yan, tama kandidato, siguraduhon ninyo na pag nakaluwas yan, sige niya pang painom. Baka ngunyan sana yan. Pag nakaluwas ang nakapitan, inda sana, maski nga ni gari sarbisa kang alag, day ka mo kang tawa. Ngunyan man sana ngayaya. Pakitang gilas po kamo sa mga kandidato, bala kamo dyan. Kanya-kanyang diskartiya. Kanya-kanyang diskartiya. Pero digi sa tuya sa Albay, medyo maluya man digdiyan pa kiritang gilas kan mga barangay officials. Bako arog dyan sa Metro Manila na talagang ang sweldo yata dyan kang barangay kagawad o kaya barangay chairman, durdakula. Lalo na sa mga mayaman na mga munisipyo dyan sa Manila. Ang ano nga ni dyan, ang barangay hall sa Inda, sa tuya. Ang barangay hall ta, sa Ditsa na. Dyan sa Metro Manila, ang barangay hall nila dyan, katumbas na kang munisipyo tadigdi sa probinsya. Kailing na kamuki barangay hall na garing munisipyo, kadakula. Arog po kayan dyan. Kaya, grabe ang pasirikatan dyan. Grabe talaga.
bako ngaya ang bulong kaan. So, iyo, kang inot baga, piglalabar iyan. Igwa man tabi manong Jesu, ano baga, fresh milk, pigpapatakan iyan. Hindi sa akong totoo man iyan. Bulong sa sore eyes. Yo. Balikan taso mga barangay dyan sa ibang lugar. Talagang hiriton sinda. Sumakapitan, sumakagawad, hiririton nata. Susko, ang mga honorarium ninda. Aralang ka pa nga ni, inda sa nagarikatumbas na kanswildoman kang municipal councilor sa probinsya. O halimbawa dyan sa Metro Manila, dyan sa Makati. Ilingan nindo dyan ang barangay hall. Gari na munisipyo kadakula. Barangay pa sa naayan. Gari na munisipyo kadakula ang sa indang opisina. O, kaya baga so may panukalang batas ka ito na gari isi-centralize so honorarium kang mga barangay officials, gari gibuhon ako ito. Pabor ito sa mga sa probinsya. Sa probinsya, piraman sa nang honorarium kang kapitan, alang ka ng 10,000. Alang ka ng 10,000 kada bulan kang honorarium kang kapitan. Sa kagawad siguro, mga 7. Araw gang kaya, saradit man sa ng barangay, madepindihan sa ira. O pero kung itong pigbubusol bagang batas na kuta na ngaya ipaparariya sa mga sweldo kang honorarium kang kapitan, pabor ito sa mga nasa probinsya. Waguyugon man masweldo ka kilabing 30 kada bulan. Ngunyan, dahil ka ito gusto man, bako ito pabor dyan sa mga mayayaman na mga munisipyo. Arog kaya kan dyan sa Makati, dyan sa Metro Manila. Na ang honorarium dyan kang kapitan, sobra pa dyan sa panukalang batas na ito. Baka nga ni mag-abot na mga 50,000 pataas ang honorarium tabi kang kapitan dyan sa Makati, dyan sa Metro Manila. Ikuyogon mo yan. Kaya iririton man. Ngunyan pa sana talagang pahirilingan na kiurat ang madaralagan ng mga barangay officials dyan sa mga mayayaman na munisipyo. Digdi po dyan sa may parting Metro Manila. Pero digdi sa to, inda, ang munisipyo nga ning munisipyo na sana, nakasalalay permi sa IRA. IRA dependent. Ibig sabihin, nag-aasa sa naduman sa IRA kang munisipyo. So dahil na lamang nadadagdagan na halimbawa magibo kipaagi para madagdagan ang kita kang munisipyo. Arog kayan, puros IRA dependent po kita. Parehas man sa barangay dependent po kita, puros man IRA dependent. Kaya kung ano sana niyaon dyan, iyo sana yan. O dahil na lamang nagpaplano man lamang kuta na, naghihinguwa, na madagdagan man lamang kuta ang kita, nganing dumagdag so IRA. Sa paaging ikang Manong Jess, ata daog an kang bistado ko, tagisti pa sa na may ayuda na. Isa na ta, pag nalawos yan, ang hororon, tagisti sana. Tagisti. Pag buminag yun, day na. Yeah. Okay. So ano nga yan dapat gibuhon kan sa tuyang mga opisyales? Na dahil sa nakita magpaparaasa sa IRA. So dapat kung ki mga investor, magralag ki mga negosyo dyan sa barangay nindo, sa munisipyo nindo. O kundi paano man niya maglag ki negosyo sa munisipyo, dahil nga ning tubig.
Di ba? O, ilinganin doon syudad kan Legazpi. Grabe. Pag-abot sa negosyo, talagang boom na boom ang negosyo sa syudad kan Legazpi. Ang problema maninda, perming apod keni, pigmumuro da maninda so water system. So Legazpi City Water District. Igwang bulos ko ta naman tabi manong Diyos, kaya lang kulay tsokolate. May libreng tsokolate. O minsan da yung tubig. O pero hindi nga po nindo, maski araw ka ng syudad kan Legazpi, boom na boom dyan ang negosyo. Maski na nga ni pag alimbawa ngaya, nag-uura, pigbabaha baga ang Legazpi, pero hilingan nindo. Natata, paborito kan mga negosyante ang Legazpi. Pero may click dyan ang negosyo. May tubig ngunyan, tamay bagyo, sabi ni Sir Rabi. Iya. Yan ang saro sa mga, siyempre, pag malag ka kinegosyo tabi si Rabier, halimbawa malag akong negosyo dyan sa may Tagoytoy. O maray pa dyan sa may Tagoytoy, nagpupuo na so drilling. Pabayaan ta na may mga sadiring ikipahi ang kaya nindang mag-produce nin sadiri nindang water system. Iyo. Anong mga negosyo ang kaipuhan dyan? Di ba? So at least madagdagan lamang ang kita, ang ira kang munisipyo kaya barangay. Ano ngayon pig-aasahan taman sa nangya sarong munisipyo? Yan man sa nangaya. Saro man sa nangaya. Paano ta madagdagan iya? Maray pa dyan sa Banwaan Kantiwita, takula ma. First class municipality man yan. So paano nga ang technique diyan? Paano nga yan dapat kibuhon? Dapat. So, social services. Iyan dapat ang asikasuho. Yung masana, basic. Malag ka kinegosyo, dahil nga ni kitubig. Paano dyan pag-CR? Magbarata lamang yan dyan. Diba? Dahil talaga ma dyan. Dahil yan malag dyan kinegosyo. Ilinga na po nindo. Kaya, ibaba mang giraray. So, nakukolekta, so, tigbabayad tang buwis, pakusugon, so, pag-collection kang mga babayadan. Kaya, mga katabang ko tayo. Araw kayan, income generating ko tayo na water system. Kung di man ka nagbabayad, ano ka man bumayad, na yung tubig. May tubig man, so iba, abo man magbarayad. Saro pa yan sa problema. Saro pa yan sa problema. So dapat ko tayo tubig, magbayad sinda. Taday man ki tubig, nga magbayad ka. Pero so iba, igwan tubig. Iling nga na po ngunyan ang nangyayari. Bako iti sa pagano ha. Makipiesta kita noy sa Malinaw. Madara kitang tubig. Ang nangyari tabi dyan sa Malinaw, Sir Javier, igwak ki mga pribado. Dyan sa sentro kang Malinaw ha, Sir Lawrence Mendoza, good morning. Dyan sa sentro kang Malinaw, igwak dyan ki mga pribadong individual na gari nag-drill, naghanap ki source ki tubig, kang nakuanan ninda sa source kan tubig, tig-distribute ninda sa mga harong-harong. Sinda na so naglag kitubo, sinda na naglag, may mga kontador. Tapos sa inda na lugod, nagbabayad sa mga residente. Yugo-yugon mo ya. Dahil naman nag-asa duman sa water system kang munisipyo, taday nga ni tubig. Ilingan nindo. Duman na lugod, nagtarakod sa pribado. Ano daw ang gibuhong kay ni kang munisipyo? Dahil mo man pwede ngayang siguro, Sir Lawrence Mendoza, dahil mo man sigurong papunduhon ang operasyon kay itong pribado, ta? Ano man, baka ikangaya ang balikan. Halimbawa ako, ay dapat yan, bawal iyan na kamo pribado ang magsusupply kitubig sa mga araw kaya. Halimbawa, papundon ko, balikan ka,
Halimbawa, taramang ko si Sir Lawrence. Si Sir Lawrence Mendoza ang nagsusupply kitubig. Taramang ko si Sir Lawrence, ay dahil bawal tabi yan na mag-supply ka kitubig sa araw kaya ka. Kung halimbawa ngaya, simbagon ako ni Sir Lawrence, pasalamat ka ngani ngaya dapat sa kuya ta. Ining pigigibo ko, ini ang obligasyon mo na maitawan mo kitubig ang satuyang mga kababayan. Name. Dahil ka ngani kanyan magruluya, hindi sa bago kaya, ining pigigibo kong ini, dapat ini ang pigigibo mo. Nagibo ko nga ni, nadaing pundo. Di ba? Nagibo ko nga ni ining sadiri kong bulsa. Ang gastos. Kamu dyan may budget ka mo, may pundo ka mo dyan. Tenindo nagibo. Malalagman agad sa alanganin, Sir Lawrence, adi. Tapos pati sa mga harong na nakakabit ka ito, baka garapuon ka. Litsumas ka ngaya. Digdi na kami ngaya. Anong labot mi ngaya kung nagbabayad kami? Ang importante may tubig kami. Name. Bako ngayon tabi, Sir Lawrence. Kudi. Sa ano man agad? Garibawal man agad tabi, Sir Lawrence. Kasi, dahil mo makukontrol, dahil kikontrol iya. Bako sa dahil control na supply, ta may kontador ma. Siyempre, may mga regulasyonis dapat na susunod doon. Bako? Oh. So yan, problema na yan. Problema yan. Kung magpaparadakol ang konsumidoris kayan, sinta na sa may water system niya. So, gobyerno dahil na. Dahil na nag-aasa sa gobyerno, tadae man kinangyayari. Na dapat obligasyon ang kang gobyerno na matawan ki tubig dyan. Ausobistado ko mapuon ito sa barangay. Mga rin kan sa munisipyo na. Ba dito ang mga tao ki progreso sa banwa, sabi ni Manong Jess. Ay, bongkaras man lamang kamo dyan sa banwaan. Puro kamo paalpog, sabi ni Sir Bunsa. Maski mauran, sige paalpog adi. Basta may business permit tabian, sabi ni Sir Lawrence. So, inda sa nangani kung pwede yan, i-business yan na, bako man so water refilling station iya. Bako tabi, Sir Lawrence, so water refilling station, bako. May source na nako asya, linag niya sa tangkin dakula. Ngunyan si tangke, pigpa-power pump, pigpa-pump niya, piglalag niya sa tangke, isusupply niya duman sa mga harong na. May sadiri siyang linya. Kada harong may mga kontador naman. Di pagtapos kibulan, ma-reading, kumpirang konsumo mo, yan ang babayadan mo. Duman ka magbabayad sa nagsusupply. Bakong obligasyon yan kan sa tuyang gobyerno? Natawan kita ki social services, kasabayan sa social services. Pangangaipo po yan, nisisidad ang kisarong tao, tubig. Tapos may budget ang gobyerno para sa water system, maina. Nasaan ang iyong mga pangako? Kay hirap, bayan ay naghihirap. Nasaan? Day kaya gayod kang LGU. Alo, yun na. Tira ng dekada. Paano so pamayo niya? Alo, yun na. Iyo, panggirare ang pamayo niya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Dahil naman ngayon mo na pagparaan hatabata, pista ko niya. Pista ko niya. Tangon yan, piyesta dyan sa Banwaan kang Malinaw. Mag-supply naman ka mo kitubig sa mga harong. Sa paagi kang mga trakang Bureau of Fire Protection.
Iyan ngayaan sa moyang mga programa. Kada magpiesta ngaya dyan sa Banwaan kang Malinaw, nagpapadara kaya kami kitubig na yaon sa fire truck. Irang pista na tabi iyan, arong permikaan. Inay ko po. Tapista dyan sa Malinaw ngunyan, tadain tubig. Pero may tubig ngunyan tamauran. Magruluas ka mo kiplan ka na balde, taigwatabing supply na tubig sa Bureau of Fire Protection. Iyan permi ang solusyon. Gariso nagkulog kitulak. Ang solusyon, liwuyan. Inay ko po. Baka lamang may mag-supply naman kitubig na hali sa Bureau of Fire Protection. Aday, magkitubig yan. Tailing mo na tabi ang Sir Alan Calleja. Good morning, tabi sa imo. Ang solusyon, mag-supply kitubig ta piyesta. Tiranan ang taon na naman, ano na naman tayo. Diyos ko na yan. Kaya ka naman sa nangyayang nakakalbo, tabako mo mong problema, pigpo problema mo. Ay, nako. So, araw kita kaya. Pag may trouble so tubig, imbis na dugtungong kitultol, sasabudan ki interior kang padyak. Sa ka nakahiling si Rabier na di size na tubo, kaya di 8, may luho, ang pang troubleshoot, interior kang padyak. Ay inda. Tay kakantabi Sir Alan, mabuisit. Di 8 yung tubo, di size na tubo, dakulaon ba gaya? Di size, di 8 dakula na yan. Ang pang troubleshoot mo, interior kang padyak. Matalion ngaya ang mga taga-water system. Tinda. Sige. Pero believe ako ha, may mga individual na dyan sa sentro, kang Malinaw, susarong negosyante dyan, iyo man na nagsusupply ki tubig sa mga harong-harong. May mga sadiring kontador. So duman na nagbabayad lugod, bako na kita kang munisipyo. Ang nagkikita lugod sa pribadong individual na. O dyan sa may parting payahan, igwaman. May mga koneksyon na. Kaya sa mga tao, dahil naman nagpaparareklamo. Dahil nagreklamo ngaya, na daing tubig ngaya sa araw kayo ni, taigwan ng pigkukuan, pribado. Ano ka ba? Parehas ngayon kang, ngaya, apod kayo ni, Sir Alan, ma-report sa taga-water system. Maray na barita tabi ang sa kuyang i-report mga ginagalangan may mga opisyales. Diyo, ma-report so taga-water system sa indang mga amo. Ngunyan tabi, dahil na po kami natatanggap na reklamo na dahil tubig dyan sa indang barangay. Ito palang tabi. Dahil naman talaga mareklamo, nakakuha na kitubig sa iba. Mareklamo ka pa manaygwa ka na kitubig, nakakuha ka sa iba. Na dapat sa obligasyon niyang kan gobyerno. Dahil na bagay ngayon nagreklamo, ali nga. Paano pa man magreklamo, nakakuha na sa iba. Tinda.
Kaya nga niya, maugma akong pigbabarita sa indo mga busing. Wala na nga niya gireklamo. Ibig sabihin niya, satisfied na so sa tuyang mga kababayan. Ay, inda. Uy, alas 7:11 na pala, no? Sarabay daw mo una kita sa orasyon pirata tabi, Sir Sir Javier. Baka lamang malinawan ang mga isip kayo ni. O, orasyon pirata mo na tabi. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Serbisyo Asin Reparo would like to thank the following: City Councilor, Renner Bersi of Tabaco City, Municipal Mayor, Cheryl Capas Bilo, of Malinaw Albay, Municipal Vice Mayor, Abner Cargalio, of Malinaw Albay, Municipal Councilor, Irene Morales Fajot, of Malinaw Albay, Municipal Councilor, Joel Seriola, of Malinaw Albay, Honorable Glenda Ong Bonga, Vice Governor Province of Albay, MBY Dormitory located at Rawis, Legazpi City, and Capas Biloloto Outlet, located at Barangay Tinapi, Poblacion, Malinaw, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo!
Nem, ano nangyari? Shh. Ano nangyari? Sandali! Serbisyo, asin reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, balik na po kita mga tugang 17 minutos. Lipas po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, atod sa tuya kang MBY Dormitory. Makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Siring man mga tugang, ang oras na yan atod man sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Bisitaon po nindon sa indang Facebook page, kaya Facebook account, B-Pro Lights and Sounds. Siring man, daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao. Siyempre, City Councilor Riner Burse, Mayor Shi Peña Capos Bilo, Vice Mayor Abby Cargullo, Cons Irene Morales Pahot, and Cons Joel Seriola. Capos Bilo Lotto Outlet, thank you. Sige, duro-diretso po kita. Ako mapogirariyan sa indong servidor asin taga-Riparo. Manny Moxea po, si Mr. Hulbutana, ngunyan pong Martes. Despera sa Malinaw, 25 kita kang Hulyo, taon 2023. Sundo kita alas 7:30. Kaya ano patabi? Oy, sa mga parantabay ta paki-share na lang po ano kan sa tuyang programa para mahiling man kang iba. Daro-diretso na kita! Serbisyo, asin reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang ha, balik na kita. Pasadahan ta daw susuna ni Presidente Bongbong. Kasud ma, sisay ka nagirili. Ako daw gari ako nakahiling. Sisay, ano tabi masasabi nindo sa panduang suna ni Presidente Bongbong Marcos Jr.? Ano masasabi po nindo? Sabi, so, kadiwa store baga na naglilibot, maski say plano databing palawigon ni Presidente Marcos Jr. sa bilog na nasyon. So, kasunod ng dakulang naging bahagi sa pagpababa databi kang presyo kang iba-ibang mga sektor, arog ngaya kang bagas, karne, sira, gulay, asin, asukar. Alex Belen, good morning tabi sa imo. Magkape. Sige, salamat. Gura ano subagas duman sa kadiwa store? Gura ano? Anos ang kadiwa store baga tabi. So, kung matatandaan nindo dyan sa mga evacuation center o dyan sa San Antonio, nagkaigwa dyan kikadiwa store. Nakabakal nga niya akong bagas, subagas bagang kulay pula. May kulay ito. So nabakal kong bagas dyan, guro ano ito? 35 pesos. So kilo. Ang pigbabakal ko sa tindahan dati tabi, Sir Alex, 37 ang kilo. Sa tigbabakal ko sa tindahan. Ngunyan sa tindahan, dahil ka naman makabakal ki 37. Ang pinakaibaba na ngunyan, 30 o 43, kumbako 45. Iyon ang ngunyan ang presyo kang bagas dyan sa mga tindahan. Ayan, sa saod. Ang pinakaibaba dyan na presyo kang bagas, 43 o kaya 45. Pinakaibaba na yan. Kang mga nakaaging bulan, igwa pa ki 37, 38. O yun kaya ang tigbabakal ko. Kaya aram kong presyo. Nagduman ako sa Kadiwa Store, dyan sa San Antonio. Nakabakal ako kibagas, 35 garito sa kilo. Hindi man na.
naabutan niya na 18 sa kilo. So, naabot ko man yan. So, presyo yan. So, kalaban kang gobyerno yan na bagas. Kalaban kang gobyerno yan na bagas. Sabi kang aki, bakal daw ngaya duman. No, iki bagas. Ano ngaya tabi? Paso NPA. Sabi kang aki, NPA ngaya. Bako ngaya no, NPA. Nahiling mo na. Kaya, 18 ka to so kilo kaya. Ngun yan, sabi bagakan sa tuyang presidente, saro sa mga programa niya, saro sa mga naipangako niya kang sa iyang kandidatura na pero ito, so kilo kang bagas, 20 pesos. Mala baga. Nasunod mananggat. 20 pesos ang kabanga. Angon yan, tadain na ki 40 pesos ang kilo. Ay, Diyos ko, nasana. Nagbaba, may baba man hanggang 2 pesos, piso, dyan sa mga kadiwa store. Tigapot ko so, nagtinda ki karne, ngayon man ang bawas. So mga partinda ki gulay, kasi nagtitinda dyan sa kadiwa store, so mga paraoma mismo. So hali mismo, halimbawa, ako may tinanom akong pichay, bago kong harvest, duman ko itinda. So mas bababa sa presyo. Dahil kasi nag-agi na sa mga pampirapang mga kamot. Bako, aron kan sira, hali sa dagat, hali sa para banwit, sa sabaton sa dagat, so para sabat. Barato ang kuha kaya. Pagkasabat kang ali sa may dagat, ipapasa niya man duman sa nagbus niya sa nagbabakal. So, nagdagdag na, nagpimiro ng kamot. Panduang kamot, nagdagdag na. O ngunyan, isusupply man kayo sa saod. Madagdag man siyempre kay presyo. O kaya pag-abot sa tuya, mga tugang, mga pang-apat ng kamot, kaya alangkaw na ang presyo. So aron kaya. So kadiwa store da tabi, plano da tabing palawigon kan sa tuyang presidente. Ako ngunyan noy, pag nagbakal akong hilaw na saba, pigpakro ko. Iyon na yan ang pigpa manggihan ko. Pinakro palansay mo. Pero mahilig ka sa pinakro tabi si Rabira. Gari sige mong pakro pagkabanggi. Si Rabier. Siging pakro pagkabanggi si Rabier. Ayan kadiwa store data nakakatabang da ini. Ipapadiretso, nagbarato da susira, sugulay, asukar. Ano? Kasabay sa asukar. Hindi. O sige. Kung baga nagbaba, kinagbaba. Bahala sinda. Sabi ni Sarupa duman, nagpagirumdum si Presidente Marcos duman sa mga smuggler. Sa mga smuggler na sabi kan sa tuyang bilang na ang sa indong mga aldaw. Saro bagay ni sa mga problema kan sa tuya. So mga smuggler, itatarago so mga produkto, iluluwas, ipapabakal, mahal. Bako? So mga agricultural products, hilingan nindo so bawang, so sibuyas, banatan kan mga smuggler, tatarago. Pag tinago, iluluwas halangkaw na ang presyo. O nailing nindo sa sibuyas. Gurano so kilo kan sibuyas, nagabot bag ito ki ribo? Bako? Nagabot bag ito ki 900 yata so kilo, yugo-yugon mo. Sibuyas, 900 so kilo? Saing ka kaampuruta. Yugon mo mga smuggler. Yan. Bilang nadatabi ang mga aldaw nindo mga smuggler. Diwa. So, iyan mga laog po kan mga apod kini.
suna kan sa tuyang presidente, libreng serbisyo medikal. Ang pigpupuntarya ngunyan kan Administrasyon Marcos sa mga masunod na tabing taon. Ano? May libre pa lamang tabing bulong. May libre pa tabing bulong. Ipiyugon mo, kasisirang pagdangogon pag mga araw kayo ng pahitari. Siramon pag dangogon nga nagdagdag nga ki mga apod kene. Dali Dali. Ngaya madagdag ngaya kitik yung mga dialysis center na libre, libreng bulong sa mga ospital. Pag dinarata sa tuyang mga mahal sa buhay, anong nakukuha? Sabayan pang ki mga tarantadong mga doktor, nurses, na mga na-assign dyan sa mga munisipyo, naka, dahil ka nga ni matigbak inda sana. Magayon, no na di? Sana tabi, mamamati ini, o sana mamati ta ini, mamati kan lambang Pilipino, ining mga pigsasabi kan sa tuyang presidente. Dahil yan mautob na 20 pesos nga ni, na magasain daw. Sabi ko na. Sana mamamati. Sana mamati tabi kan sa tuyang mga kababayan. Bako sa napuros taram. Sana mamati. Tamantin ko kumpara ha. May mga nagsasabi na mas maray pang nganing sa dating administrasyon. Ay, ito ngayon, pag tuminaram ito, kantinaram ngayon kitong sa droga, ay talagang puminormal baga sa mga tao. Puminormal sa mga tao. Bako? Yan ang, yan tabi SM na, sar ining na sa iba. Yan niya. Natatay ko lang. Hiling mo na yan. May nagsabal-sabal duman na sa ro. Day ko na. Yun na. Okay na. Okay na. Di ba? So sana mamati po kang lampang Pilipino. Ining mga pigsasabi kan sa tuyang presidente. Digdi pa sa nangani sa tuya, sa probinsya kang Albay, pag nagpadara ka sa ospital, sunod ka din doon, arrival ang luwas mo. Sabi ni Sir Javier, mamatian ko ngayakan punaw. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi SM. May nagsabal-sabal sa screen ko. Batching Nolikamba, good morning. Love ko. Paano tayo ni? Alas 7:30 na. Yan ang problema tadi. Mga magagayunon sa ang satuyang mga opisyalis magayunon sa napagdarangugon ang mga pigsasabi nila pero day tapo na mamati. Lalong-lalo na sa mga yaon digdi sa tuya sa probinsya. Iwa pa nga ni mga lugar na day talaga nga ni kieskwelahan. Day nga nakabot duman ang bagas. Inay ko po. Kaya maswerte na kita, Sir Javier, igwa ka ki matag na pigpapakro, ako igwa man akong pigpapakrong kamote. Bagong kinantahan na kita kang ikaw ang true love ko. Ibig ko'y di magbabago. Mga tugang alas 7:30 na. Ang nagbibigay
Sigita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa ngunyang pong Martes. Kahulugan sa Sa ngaran po kan sa tuyang mga katuwang sa programa, sa ngaran ni SM Maestro nila tuon. Thank you. mahal. Ang MBY Dormitory, B Pro Lights and Sounds. Siyempre kay Vice Governor Ate Glenda. At Tatamay Wangwang. City Councilor Inerburg si Mayor Shipenya Capos Bilo. Kay Vice Mayor Abby Cargullo, kay Cons Irene Morales Pahot, and Cons Joel Seriola, kasabay tama ng Capos Bilo Lotto Outlet. Thank you! Param na tabi muna sa indong servidor asin taga-Riparo. Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. Saga naman kita 6 to 7:30. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Serbisyo asin reparo kay mahal si Manny Moksaya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World